J'eus un rêve, le mur des siècles m'apparut. C'était de la chair vive avec du granit brut, une immobilité faite d'inquiétude, un édifice ayant un bruit de multitude d'étrous noirs étoilés par de farouches yeux, des évolutions de groupes monstrueux, de vastes bas-reliefs, des fresques colossales. Parfois, le mur s'ouvrait et laissait voir des salles, des antres où siégeaient des heureux, des puissants, des vainqueurs, abrutis de crimes, ivres d'encens, des intérieurs d'or, de jaspe et de porphyre. Et ce mur frissonnait comme un arbre au zéphyr. Tous les siècles, le front ceint de tours au dépit était là. Morne sphinx sur l'énigme accroupi. Chaque assise avait l'air vaguement animé, cela montait dans l'ombre. On eût dit une armée pétrifiée avec le chef qui la conduit au moment qu'elle osait escalader la nuit. Ce bloc flottait ainsi qu'un nuage qui roule. C'était une muraille et c'était une foule. Le marbre avait le sceptre et le glaive au poignet. La poussière pleurait et l'argile saignait. Les pierres qui tombaient avaient la forme humaine. Tout l'homme avec le souffle inconnu qui le mène. Ève ondoyante, Adam flottant, un et divers, palpitaient sur ce mur, et l'être, et l'univers, et le destin, fil noir que la tombe dévide. Parfois, l'éclair faisait sur la paroi livide luire des millions de faces. Tout à coup, je voyais là ce rien que nous appelons tous les rois, les dieux, la gloire et la loi, les passages des générations à volo dans les âges, et devant mon regard se prolongeaient sans fin les fléaux, les douleurs, l'ignorance, la faim, la superstition, la science, l'histoire, comme à perte de vue, une façade noire. Et ce mur, composé de tout ce qui croula, se dressait, escarpé, triste, informe. Où cela? Je ne sais. Dans un lieu quelconque des ténèbres. Il n'est pas de brouillard comme il n'est point d'algèbre qui résiste au fond des nombres ou des cieux à la fixité calme et profonde des yeux. Je regardais ce mur d'abord confus et vague, où la forme semblait flotter comme une vague, où tout semblait vapeur, vertige, illusion. Et sous mon œil pensif, l'étrange vision devenait moins brumeuse et plus claire à mesure que ma prunelle était moins troublée et plus sûre. Quel titan avait peint cette chose inouïe? Sur la paroi sans fond de l'ombre épanouie, qui donc avait sculpté ce rêve où j'étouffais? Quel bras avait construit, avec tous les forfaits, tous les deuils, tous les pleurs, toutes les épouvantes, ce vaste enchaînement de ténèbres vivantes? Ce rêve, et j'en tremblais, c'était la confrontation de ce que nous étions avec ce que nous sommes. Les bêtes s'y mêlaient de droit divin aux hommes, comme dans un enfer ou dans un paradis. Les crimes y rampaient, de leur ombre grandie, et même les laideurs n'étaient pas malséantes à la tragique horreur de ces fresques
géante. Et je revoyais là le vieux temps oublié. Je le sondais. Le mal au bien était lié, ainsi que la vertèbre est jointe à la vertèbre. Cette muraille, bloc d'obscurité funèbre, montait dans l'infini vers un brumeux matin. Blanchissant par degrés sur l'horizon lointain, cette vision sombre, abrégée noire du monde, allait s'évanouir dans une aube profonde et commençait en nuit, finissait en lueur. Le jour triste y semblait une pâle sueur, et cette silhouette informe était voilée d'un vague tournoiement de fumée étoilée. Tandis que je songeais, l'œil fixé sur ce mur, semé d'âmes, couvert d'un mouvement obscur et des gestes hagards d'un peuple de fantômes, une rumeur se fit sous les ténébreux dômes. J'entendis 2 fracas profonds venant du ciel, en sens contraire au fond du silence éternel. Le firmament que nul ne peut ouvrir ni clore eut l'air de s'écarter. Du côté de l'aurore, l'esprit de l'Orestie, avec un fauve bruit, passait. En même temps, du côté de la nuit, noir génie, effaré, fuyant dans une éclipse formidable, venait l'immense apocalypse, et leur double tonnerre à travers la vapeur à ma droite, à ma gauche approchait, et j'eus peur. Comme si j'étais pris en 2 chars de l'ombre. Ils passèrent, ce fut un ébranlement sombre. Et le premier esprit cria « Fatalité ». Le second cria « Dieu ». L'obscure éternité répéta ces 2 cris dans ses échos funèbres. Ce passage effrayant remua les ténèbres au bruit qu'ils firent. Tout chancela, la paroi pleine d'ombre frémit, tout s'y mêla. Le roi mit la main à son casque et l'idole à sa mitre. Toute la vision trembla comme une vitre et se rompit, tombant dans la nuit en morceaux. Et quand les 2 esprits, comme de grands oiseaux, eurent fui de la brume étrange de l'idée, la pâle vision reparut lézardée comme un temple en ruine au gigantesque fût, laissant voir de l'abîme entre ses pans confus. De l'empreinte profonde et grave qu'a laissée ce chaos de la vie à ma sombre pensée. Cette vision du mouvant genre humain, ce livre où près d'hier on entrevoit demain est sorti, reflétant de poème en poème toute cette clarté vertigineuse et blême. Pendant que mon cerveau douloureux le couvait, la légende est parfois venue à mon chevet, mystérieuse sœur de l'histoire sinistre, et toutes 2 ont mis leurs doigts sur ce registre. Et qu'est-ce maintenant que ce livre traduit du passé, du tombeau, du gouffre et de la nuit? C'est la tradition tombée à la secousse des révolutions que Dieu déchaîne et pousse, ce qui demeure après que la terre a tremblé, décombre, où l'avenir vague aurore est mêlé, c'est
la construction des hommes, la masure des siècles qu'emplit l'ombre et que l'idée azure, l'affreux charnier palais en ruine, habité par la mort et bâti par la fatalité, où se pose pourtant parfois, quand elle l'ose, de la façon dont l'aile et le rayon se posent, la liberté lumière et l'espérance oiseau. C'est l'incommensurable tragique monceau où glissent dans la brèche horrible les vipères et les dragons avant de rentrer au repère. Et la nuée, avant de remonter au ciel, se livre. C'est le reste effrayant de Babel. C'est la lugubre tour des choses, l'édifice du bien, du mal, des pleurs, du deuil, du sacrifice, fier, jadis, dominant les lointains horizons, aujourd'hui n'ayant plus que deux hideux tronçons épars, couchés, perdus dans l'obscure vallée. C'est l'épopée humaine, âpre, immense, écroulée. Victor Hugo. Large extrait de La Vision, texte qui introduit la légende des siècles.